Доброго времени суток, дорогие зрители моего канала. Меня зовут Веритас, и это довольно интересное начало серии. Потому что, по сути, это конец серии. Дело в том, что я записал квест по походу в Ривет-Сити за его историей. Но у меня он не записался. Точнее, он записался, но по какой-то причине формат нормально не хотел обрабатываться. Так что мне пришлось заново записывать начало. В общем, прямо сейчас вы перейдете к видео, а я пойду заниматься своими делами. Давайте начинаем. Может мне просто мимо как-нибудь проскользить, а потом уже пленников освободить когда-нибудь потом. Просто выживание пленников, как и мое, собственно, в данный момент слегка... Даже не знаю, как сказать. Сомнительно. Так, тут мне, возможно, придется немножечко поплавать. Ну так... А, или нет. Он меня спалил. Бежим. А, у него огнемет в этот раз. Мне от этого ни хрена не легче, но... Давай, осталось совсем чуть-чуть. Преследовать до Ривет-Сити не стал, ну ладно. Welcome to Ривет-Сити. Please wait while the bridge extends. Hold it right there. Ну, State здравствуй, your business Хартнесс. in Ривет-Сити. Research, huh? I can't help you there, but you're free to ask around inside. Just don't start any trouble. We're the safest, most secure city in the wasteland. Nothing can get in here without our say-so. Carry on, then. Good to see you. Ох уж этот Хартнесс. Одно неверное движение, он уже подкатывать начинает. Так. Я подозреваю, к кому нужно обратиться. Нет. Нет. А, сейчас уже ночь. Придется слегка подождать. Another day, another dollar. Time to go to bed. Morning. А, тут у нас клиника, кстати.
Bux has something Да to блин. on his sleeve. Hey. Some people are in such a hurry. Welcome to the Weatherly. Mr. Buckingham at your service. This is the Weatherly Hotel. It's the finest establishment in Ривет-Сити. Yes, sir. Я так понял, у него нет смысла спрашивать про историю. Yes, that's locked, and yes, I can see you eyeing it. Enough chit-chat. I need to get to work. Those halls won't clean themselves. Нет, не все еще сюда, так. Я помню, где-то тут был музей истории города. А, понятно. Броня в жопе. Шлем, в принципе, можно, значит, выбросить. Morning. Все еще не сюда. Так. Так, тут у нас, кажется, церковь. Hey, I'm on duty. Make it quick. I suppose. Depends. Chief Harkness is in charge of security. He patrols the whole city. Security bunks down in the tower. Dr. Lee kind of runs everything else. She's in the aft. That's the northeast end of the city. Later. О, нашел. Я думаю, если я спрыгну, я помру. Так что воспользуюсь лестницей. Who are you? Got any psycho? I could really use a fix, but I'm broke. I run the chem shop, but I'm broke. I can't buy chems. That's what Cindy says too, but I got the itch. I need it bad. Huh? History? What history? There's no history here, man. Yeah, me too. Где дед, который тут главный? Quite an impressive collection, isn't it? Well, don't be shy. Have a look around. Abraham Washington's the name. Curator of this little slice of American history. Ah, a fellow scholar, I see. Each of the documents in this room tells a small but important story about the history of the United States of America. Unfortunately, the greatest prize of all is missing from the collection. In 1776,
the Second Judgmental Congress got together and adopted a document drafted by none other than Thomas Jefferson himself. It was the day the United States of America earned its name and secured its place in history. This magnificent achievement took form in the Declaration of Independence. Oh, would you? It would mean so much to me and the Society's collection here. Но я здесь немножко не за You этим. won't regret it, I promise you. Imagine you are taking part in another chapter of American history. I envy you. You can find the Declaration of Independence in the ruins of the National Archives. It's funny now that you ask. I can tell you all about the capital, but I really haven't got any idea about Ривет-Сити itself. I can't see how important it is compared to the capital's history, but maybe Bannon might know something. He's in the governing council, after all. И где этот ваш Беннон? А, смотрите, мне подсветили, куда идти. Как мило с их стороны. Я вообще не очень люблю Ривет-Сити, потому что ну, тут хрен разберешься, что тут где находится. Я, наверное, уже всю палубу кровью залил. Welcome to Potomac Attire. I am Bannon, proprietor and city council member. I carry discriminating attire for discriminating customers. Between you and me, keeping out the riffraff is good for business. Why, I practically set this whole place up. When I got here 12 years ago, it was just a handful of dead-enders squatting in a rusted-out rowboat. Now I'm on the council, and with my leadership, we're the strongest settlement in the wastes. Of course, a few of those dead-enders still stick around, but who'd want to leave? Well... Oh, yes, but it was hardly any place of importance until I arrived on the scene. That's all ancient history now. No one would ever care about it. If you insist on wasting your time on that, you could try that bartending old crone down below, Belle Bonnie. Come back soon. Hey. Have a seat anywhere. Someone will be... Ну чё, значит в бар. Или не в бар, погодите. Не в бар еще. А, все-таки в бар, смотрите. Просто мне какой-то другой путь показывают. I'm Belle Bonnie, and this is the Muddy Rudder. I'll tell you what I tell all the fresh meat. Don't start anything down here, or I'll have Brock kick your ass. You must be drunk. Are you gonna order or what? History? What, not enough shit around here already? You need to dig up more? Don't know if it ever had an official start. It's just been here forever. Stuck in the river and full of assholes. No, I can't fucking well share one. What sort of moron are you? But fine. It'll get you out of my face. Go down to Pinkerton's shed in the broken-off bow of the ship. If he decides to give you a history lesson, it's no business of mine. Now get the hell out of my bar. Как грубо. Как жаль, что здесь нельзя безопасно сигануть прямо в воду.
так прикалывает, что здесь есть как бы только анимация взрыва на воде. И поэтому они ее запускают каждый раз, когда я что-то там делаю. Дальше, кстати, будут болотники. Вроде был где-то второй, другой вход. Блин, не доплыл. Не та дырка. Знаешь, в такие моменты просто чувствуешь свою обреченность. А это гранаты. Это очень мило с его стороны разложить тут гранаты. Ну вот совсем другое дело. Ой, очищенная водичка. Спасибо. А, то есть я где-то тут до... А, понятно. Грёбаный дед. Ну ты и мразота, конечно. Шо дальше? Мужик, ты охренел. How the hell did you get in here? I suppose you can't be all that bad if you made it this far without dying. This is the part where you tell me what the hell you are doing bothering an old man who obviously wants to be left alone. Get on with it already. What? I have better things to do than yak about those backstabbers up topside. Now get going. Ha! Sounds like you've been poking around, all right. I'm surprised any of those reprobates even remember me. Maybe they still laugh about how they edged me out of the council back then. But you can set the record straight.
For that, you have to go all the way back to when remnants of the Naval Research Institute cleared the Mirelurks off this wreck about 40 years ago. We were looking for new lab space, and this bucket of bolts just happened to have a well-preserved science bay on it. Everything else just grew up around that lab once we got it up and running. The science team was led by one H. Pinkerton. That lasted until about 18 years ago, when those ambitious backbiters like Lee and her little team showed up. She came in with her big purity project pipe dream, and my whole staff started working with her, those traitors. She even took my seat on the council. By then, I was glad to leave it behind. But hell, if I'm leaving the city I made great. What are you suggesting, you little brat? I may not be on the science team anymore, but I still know how to keep records. Here, they probably don't even remember, but I kept the records of that first council meeting. Take them, if it'll put them in their place. Yeah? What do you need? Так, где тут импланты хранятся? Ага, вот они. Ох, ни хрена. Дверь-то он открыл. Сука. Брах. Я думал, она не активна. Тут есть ключ какой-нибудь, чтобы я мог дверь открыть. Ну, здравствуй. Блин. Краб оказался быстрее. Я, по-моему, за все прохождение до этого так не дох, как здесь сейчас. Брах. Escape не нажимается. Ну, есть вот такой вариант. Спасибо. И ты туда же. А, ты залагал. Ну, там оставайся. А, стоп, мне туда спуститься надо будет. Черт.
Ну, лови тогда. Чё не ловим? Ну вот теперь и свалить можно. Так. Только вспомнить бы, куда сваливать. Я ща помру. А, тут можно вздохнуть. Ну нормально, живем. Капец, прогулялись, конечно. Мне нужен доктор. Any luck finding out how Ривет-Сити got started? Aha! Not just as easy as asking around, was it? Good information takes real work to uncover after all. So, tell me all about it. With the protected location and resources that came from those scientific advances, I can definitely see how it grew so quickly. A bit of smarts leads to a big reward, huh? Speaking of which, in thanks, have a few of these. The next time you've got to be quick on your wits. Oh, and I'll let the Ривет-Сити traders know they'll be favorably mentioned in the book. You'll get a discount buying gear from them in the future. I've got to do a section on working with old computer electronics. So there's some research to be done in the old Robco production facility. Also, there used to be a big library out there. Imagine a whole building full of books. I'll need you to gather information there for me. And that'll be it for the last chapter. So, what'll it be? It does, doesn't it? I mostly just deal with it after it's junked. But a trader gave me this Robco processor widget. He said it's worth a fortune. According to him, if it's connected to the mainframe in the Robco factory, you could have access to all the robots you'd ever want. Now that would be a great example of how to harness technology, wouldn't it? Yeah, you should just be able to plug it into the mainframe at the Robco production facility. It'll give you access to the robots and terminals.
Okay, here. And be sure to keep an eye peeled for any other examples of how to make old technology work for you out there. Так, ну это уже явно к следующей серии. Давайте посмотрим. У нее нету стимуляторов. Твою мать, у нее нету стимуляторов. Как выжить, блин? Ой, тут недалеко относительно идти. Но все равно в следующей серии. Так что, если вы здесь впервые, вы можете подписаться на канал, поставить лайк, нажать на колокольчик. А меня зовут Ферритас, всем до новых встреч, всем пока-пока-пока.